Abaana abarimu Asiimwe Patrick, Ramadhan Sebi hamwe na Sophia Sebi nibagira ngu ishebo omugyenzi Sebi Khamisi akasiga eitaka eririkushangwa omuri Kitumba Ward omuri Fort Portal Central Division. Kwonka aha kaire aku yaafeereiremu hariho abandi baana bashatu abu yaabaire naareeberera abu abaana b'omugyenzi barikugira ngu bakakwatanisa na bamwe omu ka yaabo okuguza eitaka rya ishebo. Abantu banu bakatutalibaniza muno kutandika n'omwaka gw'ensanju na mwenda, obu nibatalibaniza isiitwe n'okumuteera n'okumusamba naki habw'ensonga y'itaka. Baitu obwire bukahika abantu abo bakora ki? Baasinga muzeeyi amaani baamuteera baatwara itaka rye. Bakatubinga aha itaka ryaitu, itaka ryona baritunzire ryona barimazire, barimazire ryona kandi na Burahimu yahika yairuka. Nibo bamwe abo abaibire itaka rya isiitwe kandi abaaturugunyize isiitwe kugonza kumwita kimu bamuteerage n'ebigara by'emundu. Aba nibagira ngu Badru Juma n'abaana b'omugyenzi Ali Sabiiti bakagumizamu baatunga n'ebyapa by'eitaka eryatsigaireho baherize kuguza ekicweka kimwe ky'eitaka ryabo. Baitu ahabw'okuba Iburahimu akaba aine sente, nabaza nahurirwa, yayombeka aho kifuba batamwine. Akombeka aho yasigayo space kuri, niyo mutabani ayombekereho yamuha nayombeka. Onu Badiru nawe yayombeka na mugenzi we Mwalimu Ali nawe yayombeka. Bagamba ekikaro kyona bakihamba bakitwara. Nitushaba gavumenti etuyambe, tushaba Muzeeyi Museveni atuyambe kandi tushaba Maama Nabbanja obu oraarora ekishushani kinu, nitukushaba otaahe omu nshonga zaitu. Eki nikyo kireteire ofiisi ya RCC ahabwa Fort Portal yaabitaahamu obwo erikutebeekanisaho orukiiko ahagati y'embazu zombi n'abatuura ah'eitaka eririkugambwaho. Isenyowe Ali Juma akafa aine emyaka nkaaga n'esatu. Akazaalirwa hanu, twakura hanu, yafa yasiga ebihandiiko. Ebihandiiko ebi yasigire akasiga risiiti z'obusuuru obu yasasuuraga eitaka rinu. That is evidence I am having to show that the land is ours. Kwonka we Badru nawe ori omu barikuteekwamu akakumu kuba yaagurize agizire ngu eitaka ry'abaana aba ririho obwe niringana fuuti 50 ahari igana. Eitaka rinu, eki ninkimanya nkaba ndi omuzeeka, nyine emyaka ina n'esatu saaha zinu, ngu Ali, eitaka rinu murirugeho rya Sebi, eki nkakyehuriira nyenka. Ogwo omugyenzi ou bakweta Ali, famire yaitu yonyini eramuhaire n'okwombeka ejikoni akaba ataine h'okuta ejikoni kandi n'abaana abakuzire aho nibakimanya nawe ogweka nakimanya Badru. Enshonga niyo emwe, kishangire ngu ab'ekitongore ky'ebiragiro ekya Justice Centre bakaba baatahiremu kugarukanisa embaju ibiri ezi kandi twagambaho n'omwe. Ku naagiire kushanga naashanga ngu abaabaire batabariziibwe bakatunda eitaka ry'omugyenzi baabaire bataikiriziibwe. Kandi ekindi nkashanga ngu aba abantu benyine abaatunzire eitaka ry'omugyenzi eryo batwire nibatuura omu itaka ry'omugyenzi kifuba bakaba bariyo bakigyezaho kwija kukireyiminga eitaka eryo still zihendera zibaire enduuru. Bwaraare Robert ori omuhwezi wa RCC ahabwa Fort Portal akakumwe akatiire omuri Badru na bagyenzi be kwehinduramu abasigirwa b'omugyenzi kuryangatanisa ebintu by'abaana. Kandi eki tutadawutingaho, twikiriza ngu eitaka rikaba riri owa Kamisebe. Tikwo? So ekyakabiri n'okugira ngu Badru yakonfaminga nti eitaka eri nawe rikaba ritari erye. Wade yakozire mistakes akaguza kwonka hariho eitaka eritsigaireho eri yakora ki? Eri yabaasa kutworeka kukaza kutandikira ahari eryo.